Chevy Cruze, washover yan, oh. Yan yung before. Headlight, hood, tsaka mga fender, puro mga deteriorated yan, lutong-luto. And side mirror bracket, may gas-gas yan dyan dito sa kanan. Yan, rear bumper, yan, yung mga dent niyan, tsaka back. Ito may mga minor dent yan dyan. Side mirror, scratches. Nilihan na natin ng sagad yung hood, tapos Sansol primer. Ayan, na-primeran na natin yung mga namasilyahan na natin. Ayan. Ito yung headlight restoration. Free mags repaint sa Hilamos. Yan yung after nya. All Ansal paint. Ceramic top coat ang gamit natin dyan. Ayan, tignan nyo yung kintab nyan. Ayan, oh. Kahit buong side nyan makintab. Ayan, oh. Parehas ng yan, reflection ng salamin, makikita nyo naman. Ayan, oh. Glass finish ang tawag dyan. Ceramic top coat gamit natin dyan, ceramic na. Ayan, oh. Kitang-kita yung reflection ng wall sa kabila. Ayan. Salamat.